Nagbalin ang naballigi tinaangay nga opening parade ti Damili Sports Festival 2025 ngayon dadaunwan ni Mayor Edmar Vincent Bunuan kini Vice Mayor Napoleon Hernando. Dito ang nakipartisipar dagiti players si nagduduma sports kan basketball, volleyball, lawn tennis, chess, indigenous games kan dadumabay kalpasan ti parada ket naangay ti pageant dagiti muses dagiti 20 ket 4 a barangay iti elite San Nicolas ket tinangabak ket ti muse iti barangay 23 Santa Cecilia San Nicolas Ilocos Norte ani Brianna Agresor. Kabayatan nain gunam-gunam ni Mayor Bunuan apadasan kumadag iti tao ti kabaro a kabadasan ngem dumadi agbalin ket mangkita damanen ti sabali awagas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak aremen.